begin with the purification mantras. First, the washing of the hands. Om Sri Hasta Prakshalanam Samarpayami, Sri Hasta Prakshalanam Samarpayami. Achman for sipping. Om Amrito Pastar Namasi Swaha. Om Amrita Pidha Namasi Swaha. Om Satyam Yashaha Shri Mai Shri Shrayatam Swaha. Wash hands. Om Sri Hasta Prakshalanam Samarpayami. You can take water and chirki on everyone present, chirki on the whole space, in your Devasthan, by the murtis and so on, whatever you have prepared, just chirki in the entire space. Om apavitra pavitro va sarvashtangato apiva yasmaret pundarikaksham sabhahyabhyantaram suchihi harihi om jagadambe namaha. Offer some water. So we are using Durgaji Murti, any Devi you have, if you have the Murti, the picture, the image is there, you wash the feet of the Murti. Om Jagadambe Namaha Padayo Padyam Samarpayami. Om Padayo Padyam Samarpayami. We offer the fragrances. We start with Chandan. Om Sri Khanda Chandanam Divyam Gandharyam Sumanoharam Vilepanam Surashreshtaha Sri Khanda Chandanam Prati Grihyatam. Om Jagadambe Namaha. Gandha essence. Om Gandhadwaram Duradharsham Nityapushtankarishinim Ishvarigam Sarvabhutanam Tamiho Pahvaye Shriyam. Light agarbatti. We are lighting only one, but you may light 3 or 5, and you pass this around the deity and around the entire space. You can even have someone take it and pass it around the home as well. Om Vanaspati Rasodbhutyo Gandhadyo Gandha Uttama Aghreya Dhupo Devanam Dhupoyam Prati Grihyatam. Om Dhupam Samarpayami. Om Jagadambe Namaha. Mala or flowers if you have. If you don't have a mala, you can just take pushpam, the flowers, and offer. Om Malikari Sugandhini Mala Ityadini Vai Prabhu Maya Hritani Pujartham. Om Sri Pushpanim Prati Grihyatam. Om Jagadambe Namaha. Neem Patta offer. The leaf for mother is the Neem Patta. Om Neem Pattanim Samarpayami Harihi Om. Light the diya that you have kept prepared. We chant a mantra that you know for lighting the diya. Om Siddhi Buddhi Prade Devi Bhukti Mukti Pradayani Mantra Murti Sada Devi Mahalakshmi Namostute. Om Asato Ma Sadgamaya Tamaso Ma Jyotirgamaya Mrityor Ma Amritam Gamaya. Om Jagadambe Namaha. So now we will do the praise and the offering of the 108 names of Mother. Now, if you do not have 108 flowers, we can use the power of the mind. We have also spoken about this before, Manas Puja. If you get a bunch of Exora flowers, you can get so many flowers in a bunch. So we have some small white flowers that we are offering, and where you are, everyone join in this salutation and surrender to Mother again and again. At the end of each name, we chant Namaha. And remember our theme, close and intimate with the Divine Mother. So be close in your devotion. Come near to her. Surrender to her. Let Mother embrace all of us as we worship and praise her through the 108 names. So a flower offering for each name. बोलिए जगदम्बे माता की जय। ॐ श्रियै नमः। ॐ उमायै नमः। ॐ भारत्यै नमः। ॐ भद्रायै नमः। ॐ शर्वाण्यै नमः। ॐ विजयायै नमः। ॐ जयायै नमः। ॐ वाण्यै नमः। ॐ सर्वगतायै नमः। ॐ गौर्यै नमः। ॐ वाराह्यै नमः। ॐ कमलप्रियायै नमः। ॐ सरस्वत्यै नमः। ॐ कमलायै नमः। ॐ मायायै नमः। ॐ मातङ्ग्यै नमः। ॐ अपरायै नमः। ॐ अजायै नमः। ॐ शाङ्कभर्यै नमः। ॐ शिवायै नमः। ॐ चन्द्यै नमः। ॐ कुण्डलिन्यै नमः। ॐ वैष्णव्यै नमः। ॐ क्रियायै नमः। ॐ श्रियै नमः। ॐ इन्द्रियायै नमः। ॐ मधुमत्यै नमः। ॐ गिरिजायै नमः। ॐ सुभगायै नमः। ॐ अम्बिकायै नमः। ॐ तारायै नमः। ॐ पद्मावत्यै नमः। ॐ हंसायै नमः। ॐ पद्मनाभसहोदर्यै नमः। ॐ अपर्णायै नमः। ॐ ललितायै नमः। ॐ धात्र्यै नमः। ॐ कुमार्यै नमः। ॐ शिखवाहिन्यै नमः। ॐ शाम्भव्यै नमः। ॐ सुमुख्यै नमः। ॐ मैत्र्यै नमः। ॐ त्रिनेत्रायै नमः। ॐ विश्वरूपिण्यै नमः। ॐ आर्यायै नमः। ॐ मृडान्यै नमः। ॐ हीङ्कार्यै नमः। ॐ क्रोधिन्यै नमः। ॐ सुदिनायै नमः। ॐ अचलायै नमः। ॐ सूक्ष्मायै नमः। ॐ परात्परायै नमः। ॐ शोभायै नमः। ॐ सर्ववर्णायै नमः। ॐ हरिप्रियायै नमः। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। ॐ महासिद्धायै नमः। ॐ स्वधायै नमः। ॐ स्वाहायै नमः। ॐ मनोन्मन्यै नमः। ॐ त्रिलोकपालिन्यै नमः। ॐ उद्भूतायै नमः। ॐ त्रिसन्धायै नमः। ॐ त्रिपुरान्तकायै नमः। ॐ त्रिशक्त्यै नमः। ॐ त्रिपदायै नमः। ॐ दुर्गायै नमः। ॐ ब्राह्मयै नमः। ॐ त्रैलोक्यवासिन्यै नमः। ॐ पुष्करायै नमः। ॐ अत्रिसुतायै नमः। ॐ गूढायै नमः। ॐ त्रिवर्णायै नमः। ॐ त्रिस्वरायै नमः। ॐ त्रिगुणायै नमः। ॐ निर्गुणायै नमः। ॐ सत्यायै नमः। ॐ निर्विकल्पायै नमः। ॐ निरञ्जनायै नमः। ॐ ज्वालिन्यै नमः। ॐ मालिन्यै नमः। ॐ चर्चायै नमः। ॐ क्रव्यादोपनिबर्हिण्यै नमः। ॐ कामाक्ष्यै नमः। ॐ कामिन्यै नमः। ॐ कान्तायै नमः। ॐ कामदायै नमः। ॐ कलहंसिन्यै नमः। ॐ सलजायै नमः। ॐ कुलजायै नमः। ॐ प्राज्ञै नमः। ॐ प्रभायै नमः। ॐ मरणसुन्दर्यै नमः। ॐ वागीश्वर्यै नमः। ॐ विशालाक्ष्यै नमः। ॐ सुमङ्गल्यै नमः। ॐ काल्यै नमः। ॐ महेश्वर्यै नमः। ॐ चन्द्यै नमः। ॐ भैरव्यै नमः। ॐ भुवनेश्वर्यै नमः। ॐ नित्यायै नमः। ॐ सानन्दविभवायै नमः। ॐ सत्यज्ञानायै नमः। ॐ तमोपहायै नमः। ॐ महेश्वरप्रियङ्कर्यै नमः। ॐ महात्रिपुरसुन्दर्यै नमः। ॐ दुर्गा परमेश्वर्यै नमः। बोलिए जगदम्बे माता की जय। हर हर। So we get organized for Aarti. And for the Aarti, we are doing the powerful Mahishasuramardini Stotram. These are 21 verses. Of course, we are not doing the 21 verses. We just do a few verses. But it is said, if we chant these 21 verses, it is like chanting the entire Devi Mahatmya. So it's a favorite of all of us. We are accustomed doing this at the Kendra every Navratri. So we praise Mother, who is the slayer of the most terrible demons. We ask her to bless us, to slay those Rakshasas that are there inside of us. First, let us conquer our own Rakshasas. So we praise in Mahishasura Mardini Stotram. Hey Giri Nandini Nandita Medini Vishwa Vinodini Nandinute Girivara Vindhya Shirodhini Vasini Vishnu Vilasini Vishnunute Bhagavati Heshiti Kantha Kutumbini Bhuri Kutumbini Bhuri Krite Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute Suravara Varshini Durdhara Darshini Durmukha Marshini Harsharate Tribhuvana Poshini Shankara Toshini Kalmasha Moshini Ghosharate Dhanujani Roshini Diti Sutaroshini Durmana Shoshini Sindhu Sute Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Hey Jagadamba Madamba Kadamba Vanapriya Vasini Hasarate Shikhara Shiromani Tunga Himalaya Shringa Nijalaya Madhyagate Madhu Madhure Madhu Kaitabha Ganjini Kaitabha Bhanjini Rasarate Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Aishatakhanda Vikhandita Runda Vitundita Shunda Gajadipate Ripu Gajaganda Vidarana Chanda Parakrama Shunda Mrigadhipate Nija Bhuja Danda Nipatita Khanda Vipatita Munda Bhatadhipate Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Airana Durmada Shatru Vadodita Durdhara Nirjara Shakti Brute Chatura Vichara Durina Mahashiva Duta Krita Pramadhadhipate Durita Duriha Durashaya Durmati Danava Duta Kritanjamate Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Ai Sharanagata Vairi Vadhuvara Veera Varabhayadayaka Re Tribhuvana Mastaka Shula Virodhi Shirodhi Kritamala Shula Kare Dhumi Dhumi Tamara Dhundu Vinara Maho Mukhari Krita Trigma Kare. Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Oh Jaya Jaya He Mahishasura Mardini Ramya Kapardini Shailasute. Jai. And we hope this.